Play ball. Oh, Miares. Oy, Miares again. Yes. Peñas for 3. Short. Lorca. Lorca. Ba, kontripereta ka daan subong, hindi po. Inbound by Gabayaron. Miares. Back to Gabayaron. Miares again. To Pansoy. Gabayaron. Oy, double team. Still. Outside. Coral. Still by Miares. Yes. Bonus. Rebound. Lorca. Cadena. Miares, sumidepensa. Cadena. Oy, nice block by Miares. Good. Peñas for 3. Wala. Rebound by Cadena. Cadena double team. Oy, wala pa rin. Rebound by Pama. Pama. Oy, wrong pass to Coral. Peñas. Oy, outside. Dahil Peñas. Kaya pa kayo net ah. Oy, wala. Pama. Grabe sa Pama. Gabayaron. Tomiares. Yes. Cadena. Peñas. Screen by Coral. Peñas. Pull up. Yes. Daway gamin niya ng pulso ba? Miares. Oy. Grabe yung depensa ni Lorca ba? Tight defense. Gabayaron. For 3. Oy, wala. Rebound by Peñas. Pass to Lorca. Lorca drive. Foul. Yes. Miares. Lorca ang higpit ng depensa. Pass to Miares. Pull up by Bansoy. Yes.
Cadena for 3. Oy, miss by Cadena. Rebound by Bansoy. Oy, steal. Coral. Coral to Piñas. Piñas drive. Oy, short. Rebound by Pama. Pama, pinabang bola. Pama. Oy, drive lang ang pula. Piñas. For 3. Yes. Swak na swak. Gabayron. Pull up. Yes, by Gabayron. Pass to Lorca. Lorca drive. Oy, wala. Bansoy, binaba bola. Sandot. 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 Tomiares. Coral, lumidepensa. Oy, short. Coral. Oy! Wala, layo ah. Miares. Togaberon. Oy, yeah. Cadena for 3. Short. Meres. Oy, nice pass to Gabayron. Ha? Oo. Kaya naman sunod ah. Kasama ayaw. Busy na ba? Kailangan tayo magpabalas kay daw ano gid, oh. Cadena. Wala. Meres. Pull up. Yeah. Short. Piñas, binabang bola. Piñas. Nice pass to Lorca. Oy, still by Pama. Sandot. Pass to Pipito. Yes. Piñas. Nice screen, may Coral. Coral. Back to Piñas for 3. Short. Piñas, rebound. Yes. Santos. Tomiares. Ay, outside. Coral. Coral. To Piñas. Atake. Yes! What a move! And 1. Gabayron. Paso Meres. Meres. Oy, short. Lorca. Lorca. Outside. Amo nang bago, pre? Amo nang bago. Okay man. Espalding, kapula. Oy, mga pan. Yes. Amo ni mga orig sa una. Espalding, magigya pre mo. NBA sa una. Espalding mo yung nalangan mo. Okay ba? Ay. Okay man eh. Okay man. Kita ko yun yun. Peñas for 3. Oy, wala. Piñas again. Cadena for 3. Short. Piñas rebound. Yes. Sumali mo sa balas ng bro. Wala. Ako Ako may mga balas, madanlog sa eh. copyright mo. Oo, Arabi right. May mga balas danlog sa. Piliga dia na mapanili lang po. Oo.
May mga players yung makilan. Galing kayo, alas 9 pa. So hindi pa ano? At ito hindi alang-alang na tanay. Miares, oy! Drive! Oy, shot, Miares again. Yes. Hindi mo magawa nga, pre. Lain ang galaw mo doon, pre. Taas yan. Oo. Prawn man, lagi pre, okay naman lang. Okay naman. Manad ka rin. Manad ka. Mas okay siya. Kaya Oo. abot mo sa Mandel. Lain ang ano mo. Sa Mandel, lubok na lang. Matyaga mo doon, nabuo na lang ito, pre. Ito, isa yan. Oo. Pama! Grabing galaw ni Pama. Pama, oy! Black by Piñas! Piñas! Ito ka din, ah. Adina again. 4-3. Short! Pipino got the rebound. Pansoy, out. Sandot. Lorca. Atake. Oy, wala. Rebound by Pipito. Pass to Miares. Miares. Cadena, dumidepensa. Oy, ang higpit ng depensa ni Cadena. Oy, Lorca again. Lorca, mas malagkit kaysa Panset. Gabayran. 4-3. Oy, tumalbog pa. 3 points. Piñas ka na may panaginit eh. Coral. Gani man o, damo no? Balitin no? Sugat ako lang pag-walk. Oo. Kita mo din? Oo, bito. Bak, nagduko ko ni Pregagi pa eh. Sugat ba siya diyo? Subong wala. Oy ko ka. Gina. Ano sugat mo? Toto lang? Hindi ka gina. Sugat mo to. Dili na gato. Kagina. Dali, gina. Saan pagsugod pa lang gina? Ba't na mo to? Sila ito nakita ko. Sila ito. Kape mo tayo. Naka-legend? Oo. Kape. Medyo anong book. May kumaigin man nung... Huwag pa nagdaan mo. Ang ipadandaan mo, manay. Oy! Umikot pa. Sando Tomiares. Topama for 3. Yes! Grabe, abot yan. May mako. Darkness ito yung nalaro dito. Ay. Nga lakol gili. Coral. Oy! Potter by Coral. Patasi pa. Matoy pa kaningin balas eh. Miares. Topama. Gabayron. Yes. What a move by Gabayron. Cadena. The veterans. Oy, grabing rebound ni Piñas. Piñas, put back. Oy, wala pa rin. Cadena, yes. Veterans move na yan, yun. Miares. Wala. Oy, still like Coral. Lorca. Drive. Oy, wala. Black. By Pama. Pipito. Tomiares. Pipito. Yes.
Stricto ka, Reperita. Coral. Peñas, 4-3. Oy, wala. Still by Pama. Coral, lumidepensa. Pasto Cabayron. Papipito. Yes. Cadena. Nice screen by Coral. Cadena. Ball fake. Ay, wala. Rebound by Pipito. Miaras. Miaras. Peñas. Madepensa. To Pipito. Pasto Cabayron. Ay, still by Lorca, boy. Cadena. To Peñas. To Coral, yes. Ano pre, ako basa? Yung napagpito kayo sa IP. Sandot. Oy, nice move by Sandot. Back to Cobumeras. Meras ang harap ng pasan. Pipito. Togobayron. Topama for 3. Yes! Grabe! Si Pama boy! Pero sa mga nang yung lakad ka pati kalayo. Sanag, mata ka Reperita. Yun dito. Kalabasan na yung nakaon mo. Peñas. Peñas, step back. Oy, wala. Rebound by Pama. Ay, outside by Pama. Pagliga mo na yung ginagamit. Ito yung shot clock na po. Oh. Mahal-mahal ka lang yung baklo mong set pre. Peñas for 3. Yes! Oh. Mahal na mga yung trade kan bro. Hindi sobra na pre. Ano? Mga adla ka na pre 70 pre. Mga 70 na. Naka-inquire na ko na mo. Kumulakad ako? Oh. Mga daga. Nakikita ko na to sa may country. Ay! Outside. Hindi ko to kayo nakakita ng ligad man sa Kisama. May aray pre tag 15 lang yung pre. Gumay ito galing by 50. Oo, gamay-gamay na yan. May aray sa mong pre 15 pre. Sige lang agi. Gabayron. Oy, nice mo by Gabayron. Wala. Isa mo lagyan pre. Kilala niyo ko lang. Anto pa ng Jason la, breaking na tagya. Muli sa dito. Yaras. May lote ka. May lote ka. Mayaras. Oy, wala. Rebound by Pipito. Pipito, agpit ng depensa. Foul. Investment man ni Progalente medyo. Kaya kung nakarta ko na lang inibawa ko yung mga... Ara ka pa minsan na sinidisma mo anong may lapad ng lote ito mo. May mga 10 million. May mga 10 million ka na pa sa sinig. Dahil yan. Tukod mo. Huwag ni Tanos ko. Why ba yun? Game. 4-3 short. Mayaras. Wala. Rebound by Sandot. Coral. Alor ka. Peñas. Outside. Mayares. Back to Cabayron. To Pama.
To Gabayron for 3 short. Cadena, grab the ball. Oy, wrong pass to Pipito. Pipito, drive, oy, short. Rebound by Peñas. Peñas, nahabol na Pipito. Pass to Peñas. To Lorca. Oy, wala. Sayang. Pama for 3. Oy! Hanip! Difficult shot by Pama. Oy, muntik na. Coral. Ang higpit ng depensa. Oy, triple team. Cadena. Kick the ball. Grabe yung depensa ni Lorca yun dito. Lapos gitu pre. Miares. To Pipito. To Miares, double team. Oh, still by Coral. Pass to Lorca. Lorca, drive. Yes. Sure ball man dia. Dito sa manbin ko way man sa loob. Sure ball lang sa subong kay kulas tulog mo. Gabayron. Oy, nice screen by Pipito. Back to Miares. To Sandot, atake. Foul by Peñas. Kung mga lasot siguro pwede pa. Yes. Warm up na yan. Kinatisa na yung mga ring to daw. Gabato ka na rin ko eh. Tao. Hindi mo na yung makontrol yung bula mo lang aboy mo diyan. Taas mo lahat? Coral. Oy, muntik na. Maagaw. Peñas for 3. Oy, short. Pama. Lorca, may depensa. Lorca yung higpit ng foul. Kusog-kusog ang inod. Ato itong bulang isa oh. Gusto nilagay ka rin natin ng Domingo, hindi man? Okay man sa akin. Okay man siya. Kaya service lang kung kita. Pipito. Miares for 3. Oy, miss may Miares ba may Peñas. Pipito, may depensa. Oy, sayang. Hindi, okay mo lang, may sabayan lang kung ano, kasi yung hulong doon mo, malayo sa akin mo. Sabayan mo si Gabayron, si Sanchez. Si Sanchez yun, kung nagkakapan mo sa imok, no? Ulihin na siya ulihin na siya. Yeah, gulat-ulat na ko siya, way basta, ate. Kita na unan eh. Matungin mo mas spot yung Okay lang, gulat-ulat na ka. Para naman, na-process na mo lang. Pama, 4-3, oy, wala. Pipito. Outside. Miares. Oy! Still by Lorca. Lorca boy. Oy, yan. Kondisyon. Grabing galaw ni Lorca boy subong. Gabayron. Miares, oy! Grabing depensa, higpit, double team. Pasto, Gabayron. Ball fake. Oy, walang foul. Two shots. Grabe kondisyon eh, subong si Lorca boy. Yeah. Last throw by Gabayron. Oy! Ganda ng bitaw na yon.
Peñas. Si Peñas may panaginit eh. Peñas for 3. Oy, miss by Peñas. Gabayron. Oy, wrong pass. To Coral. Coral. Cadena for 3. Short. Peñas again. Peñas. Oy, wala. Coral. Coral. Oy. Pasok yan. Gabayron. Gabayron. Pasto. Miares. Alma. Miares. Laro ka, depensa. Pasto Gabayron. For 3. Short. Sayang. Abe ka pre, game na mo. Bola. Coral. Tapeñas. Back to Coral. Coral. Coral short. Pama way. Pama. Foul, sayang. Game ball tane. Pre. And bound by Gabayron. To Cadena. Cadena. Sandot. Oy, still by Cadena. Coral. To Lorca. Yes. Watamo by Lorca. Ipito. To Sandot. Meras. Oy, sayang. Outside. Peñas. Peñas. To Cadena. Cadena. For 3 short. Rebound by Pipito. Peñas. Pass to Peñas. Short. Rebound by Cadena. Cadena. Ay, wala. Are ko pa rin. Sila na si na lang. Sila lang. Yung papungkuan mo. Cadena. Last throw. Arne si Utol. Ano sila, kontraktor yun sila doon? Installer sila mo. Bakulat. Ha? Installer. Kaya lipay tao mo. Kasi nga, tag-netip na yung mga ano. Ilarutan yung paano ko yun? Ilarutan. Ba't pila sila katin sa pangkasal? Wala mo lagot kami ha, installer. Saan din ka ho? Sa pension. Pension ka? Ate, kailan na isog-isog ko daya? Kamu ni tanang ka eh. Hindi ka labanan ko, si Nico. Nagbalik na. Jotay. Mga iba niya lagi lir tayo pa ng iba. Mga samba o mga lapit na naman kita. Ay, gimbal. Next. Gano'n man ah. Kaya ito, kaya ka pa yung ma-retire ko ya. Mga pila pa 15. Pulo na lang. Kaya ba't pa na, makasupot-supot pa na yan.